O kardom, pini avideo nanglitum aphan nangkevanpi labangke isi ning oi meme, mate isi ning duk meme alamsi nanglitum aphan nangvanpilo. Kopima pulo tangte itum non angton pen itum chethan damlonang. Nejirpo nangthanlo, nejirpo nephan nangtoi pen video nangpaselam toilo. Kopima pulo tangte nejirpo a-girlfriend mate apiso abang break up tekang dak. Ko-an aningkan pen lone kachingki, ningkan hini, ningkan thom phli pen chingkilet si atum break up tekang dak pusi nephan nangthan. Lapen alangli nejirpo abang nephan nangthanlo, alangli arideng mate alangli akhei adat same tangka abang suri thomkep suri phlikep bak dolo pusi kecho. Lasi lapusonsi nephan nangthanlo. Mantulo nang tangka nangpipo ke ante nang nephan arnisi ta chonghong tha, chonghong tha pu. Neke chonghong are delo. Nang jongsi nephan nangchingki kelo pute poisa nangchipinlo, la-an cholo neke. La-an avelo nangpuji alamthe ke neke. Abatai batai ke neke nanghem, nanghang are delo. Lapen nangtum along ta ne nangchekhlai are delo. Ako nephan ta la ne nong nangpahening nong nang, ako nangtum sitame nephan lason keba nangne. Nephan ning ta nang keba nangne, ning nang-oi nangne, cha nangne, nangtum sitame la-an mane la suri thomkep nangpi un-e sitame 25 an nangpi nangpo, la-an cholo neke. Lapen aphrang pen nang nephan nangchingki ke pute nangchingki ke si pudak nang. Lapen non an an ajik dik apor nephan nangpilo, non nangchingki kelo pu nangpu ne. Ne lason ne arju ingtung te aphrang pen ne nangphan nangpulo. Ko non nephan piha nangpu thi. Lasi alangli nejirpo abang non kachiningri thu labangke hala arloso along sitame lahai atangka ke kelong sungkrung. Alangli nejirpo sitame hajira choklem chot mate sai chongdat chot pen sitame tangka kelongsi alangli kachinghon pen sitame a-girlfriend aphan tangka chipi. Lasi alangli non abang break up tekang thot mate chingki kedet pen ke alangli nejirpo abang sitame laso tangka abangke pinaklo mate klemnaklo, lasi aning ke-oi. Lasi arloso aphan chiningrilo, la nejirpo sitame lamthe ningjelo. Je laso tangka suri thomkep angbong pen suri ingkoi ra pho anle nangpi ta chok pusi nejirpo abang ningjelo. Lasi arloso along abang non nangchingki kelo, chingki kelo, tangka abang nangpivek nangji pusi nejirpo abang ningjeponlo. Lasi laso tangka abang nangpi pu asonte nang break up te nang break up lo, nangchingki te nangchingki kelo to, labangke kopai alam lo pusi alangli pu. Athema la tangka abangke kelong sungkrung. Badu sitame tangka kelong sung-o, badu sitame chechini. Athema ili keduk det atum ke sai chongdat chot, sai choklem chot pensi tangka sitame kelong. Lasi laso tangka ing-i vangprup vangprup, ing-i buprup buprup pensi laso tangka abangke ili abangke long. Ako la ing-i vangprup ejakong irep iri ekeng so rep rup pensi ili girlfriend aphan kachinghon pen sitame recharge sitame thap piji, poisa sitame kopima kenangji sitame chipidet chipidet titi. Lasi hala arloso atum sitame matha pame nangji. Lasi lapuson abangke badu sitame klem nangne. Badu sitame klem nangnelo, nejirpo amen labangke Raju Phangcho mate Facebook along abangke Ramesh Phangcho pusi alangliphan, alangli amen ke lapulo. Amen binong ke alangli Raju Phangcho pulo. Alangli akai lam alanglitum kachekak ra ajir ding u-e la. Irui bak si dolang. Nephan nangthanlo. Lasi arloso arong pulo tangte labangke West Karbi Anglong lo, West Karbi Anglong, Vothatlangso Senar arong pusi neliphan nangthanlo. Lasi lapuson abangke badu sitame klem nangne, nangli kecheng pen, kecheng pen ning chedoklo, ning chehanglo pusitame kecheng pen chethan dak nangji. Athema mo aphi ning nangdokde, akhi adat chu-et pen ning nangdokde, chingki nangnelo puke nangli sitame, neli sitame ning oi meme alam mate ning duk meme alam lo lake. Lasi isi charvo meme alam lo labangke. Lasi lapuson abangke badu sitame klem nangne. Athema chongthui chobai nangne. Nangli ning kedok si, ning kedok si nangtum kecheng pen kachingkilo, badu sitame sonlo. Pirthe athak ke arloso dopiklo, pinso dopiklo. Bonsitame nangpharman et-elo. Bonsitame nangli, nangkai dingpi along, nangkai kabocheji aphan pulote nangli along inut anpar ave, nangli along inut anpar longle, banghini bangthom bangkep bangkoi ke nangli long are arelo. Athema nangli kedobok pulote nangli pinso pangrum ret, arloso pangrum ret ta kelong abangke longlokji, ahok alam. Nangli chingki ra chingki sitame nangli longlokji. Bonsitame nangli nangkai dingpi kepangreng aphan sitame thekthedetpo. Bonsi nangli laso pangreng thekthe pulo tangte nangli halatum abangke chekat-etpo, nangli abangke tutsepo.